Вӗренӳ ҫулӗн пӗтӗмлетӗвӗпе чи хастар та пултаруллӑ ачасем Пӗтӗм Раҫҫейри «Орленок» лагерьте тӳлевсӗр канаҫҫӗ. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат шкулӗнчи хастарсем те нумай пулмасть Краснодар тӑрӑхӗнчен таврӑннӑ. Валерия Кузьмина «Орленок» лагере каймашкӑн вӑрҫӑра пулнӑ аслашшӗ пирки эссе ҫырса конкурса ярса панӑ. Вӑл шкулти Эткер шырав ушкӑнӗн командирӗ. Ҫамрӑксем тӑван тата кӳршӗ ялсенчи хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксен шӑписемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Вӗсем пирки интернетра хыпар шыраҫҫӗ, тӗрлӗ тӑрӑхра иртекен шырав ӗҫне хутшӑнаҫҫӗ. Эпир нумаях та пулмасть Вӑрнар районти Хирпуҫ ялне кайса килтӗмӗр. Унта эпир Платонов Александра пытарнӑ ҫӗртре пултӑмӑр. Пире ку ӗҫ мӗншӗн питӗ кӑсӑклантарать, мӗншӗн тесен пирӗн асатте-асаннесем вӑрҫӑра вилнисем пирки пирӗн нихҫан та манмалла мар. Ҫӗнӗ Мӑрат шкулӗнче вӗренекенсем ытти ырӑ ӗҫрен те пӑрӑнмаҫҫӗ. Волонтерсем ялти урамсене тирпей-илем кӗртеҫҫӗ, йывӑҫ лартаҫҫӗ, палӑксене тасатаҫҫӗ. Валерия Кузьминапа пӗрле Эткер шырав ушкӑнӗнчен Орленока тата тепӗр икӗ ача кайса килнӗ. Ҫамрӑксем тинӗс хӗрринче виҫӗ эрне пурӑннӑ. Ҫав вӑхӑта вӗсем хавхаланса аса илеҫҫӗ. Орленкрама питӗ килӗшрӗ, ачасемпе паллашни. Унта кашни пирӗн отрядсем марччӗ, пирӗн экипажсемччӗ. Мана унти ытларах традицисем килӗшрӗҫ. Столовӑй пирӗн кампусчӗ, комнатӑсем кубрик. Кунта морской традицисем пурри вӑл тата килӗшрӗ. Нумай пулмасть Эткер шырав ушкӑнӗ 100 000 тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Грант пани, паллах, вӑл питӗ пысӑк пулӑшу пирӗншӗн. Эпир питӗ хӗпӗртерӗмӗр. Мӗншӗн тесен ҫак укҫаран эпир кӑҫал ҫуллахи вӑхӑтра Чулхула облаҫне, Чудово тӑрӑхне кайса килесшӗн. Унта хаяр ҫапӑҫусем пынӑ вырӑнсене ҫитсе пулса курасшӑн. Ырӑ кун пултӑр! Эфирта чун-чӗререн кӑларӑм. Таньӑпа Аня Матросовасем те нумай пулмасть тинӗс хӗрринчен таврӑннӑ. Халӗ вӗсем шкул телевиденийӗ валли ҫӗнӗ кӑларӑм хатӗрлеҫҫӗ. Аня смена лагерьте канса килнӗ хыҫҫӑн чун-чӗререн кӑларӑм пуҫарса яма шутланӑ. Эпир шкулта нумай видеосем хатӗрлетпӗр, но вӗсенчен пӗри ытларах аталанса кайни вӑл чун-чӗререн кӑларӑм. Эпир ҫак кӑларӑм урлӑ вӗрентекенсене, вӗренекенсене тата шкулта ӗҫлекенсене ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Малтан эпӗ салам сӑмахӗсене ҫыратӑп, кайран видео ӳкеретпӗр те киностуди программӑпа монтировать тӑватпӑр. Фотосене вара эпӗ хамӑрӑн шкул группинчен кашни ачан фотисене шыраса ларатӑп та кӑшт хитререх тухнӑ ҫавсене илетӗп. Ял ачисем Раҫҫейри ытти ҫамрӑксемпе пӗрле тинӗс хӗрринче канни вӗсене малашне тата тӑрӑшуллӑрах вӗренме, тӗрлӗ ӑмӑрту-конкурса хутшӑнма хистет. Ҫӗнӗ Мӑратри шкулта чӑннипех те маттур ачасем пӗлӳ илеҫҫӗ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче вунӑ ача Орленок тата Смена лагерьсенче пулса курнӑ. Ҫитес вӑхӑтра тата тепӗр хӗрача Краснодар тӑрӑхне кайма хатӗрленет. Чи пӗлтерӗшли ӗнтӗ ачасем кунта канма ҫеҫ мар, хӑйсен пултарулӑхне аталантарма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Владимир Синдеев.